Amayomoncho muri toko cyakabono kurwase county ya Kisii obutuko bwokia rero ni gobona abantu batamanyiri baba gusagana NKM koro chinsemo chiribono chia Nyabikondo se ward ya Kitutu Central iyo kutoka se county ya Kisii. Amateyo yo Mugaka Paul Asuma amono mungina Benadette nigo babwato bwo bakegima kubwatikana no gusaganya uko askiri yage gotebekana buna abantu babasagana obutuko bwokia rero nigo barenge kweroka aba Masai korende nigo babegete chianga chibekaine uniform cy'abanyanyimbo egento bagikere kegima nakogania uburendi gotingirwa ase chinsemecho nige gotebekana buna abantu abo nigo baganite shiringi emilioni yemo korwa senkeyo elibona bamanye ko batega muri keito dipo na asanya narobocherwa senchira iyo boime enka yo Mugaka Paul Asuma no mungino ye Benadette Asuma nigo bari no bwobo bonene maga yo gusaganwa n'abantu batamanyiria senka yabo imeye kenyorokia Nyabikondo egotoka ase ward ya Kitutu Central ange no muchi Onyamataro tari anankuru ku Benadette Asuma karonara iribotuko nyigwe gento ke kanyaringa kagamuka mumburo okoraki urwarire nga chabano go chagesieri nkoira neryo murango beke elok inabeke eloki ngoncho kaiga enyonde kondu maega loki kobunse after that nkamenya korwa nkanyora oyonda atene ne trisari sina igorete nare gukura gocha isiko oyonde no atene no moro iriago chiwaka mora kanyora already na currency bunse asobotuko gati bogokiera rero abasagani nigo batambuke nyasi babune dirisha yechichuma na gotumike ngasi gosoa asenyomba ako murango ndese mukamu murare karabamu ikera bakamatabi karanza leta pesa akamatabi pesa zina leta pesa akarua akabachiri bwibera bwate bakamenya ko muri ngento kiebengi kepande kiyaye sime bakaira laptop bakaira abakagera abwe nigo batitene kirengeke mu kyo gusaba kibesa asebare gusaba emilioni yemo bagotebanga nigo batumire batagete ko ngako moro gusinya sawa kane tugataria okangalege chara wakatagwe tutakumaliza kama utaleta hiyo milioni moja wakairorera nga atumwa Omugaka Paul Asuma nigairanga abasagani abwe nigo barenge kwemanyekania buna aba mansoe kurinde ekirarigereretia seke bao nigo babegete uniform buna abanyanyimbo sitirisiria omuntu wikiroro yaroro abandi nawe fungua hapa kana yote nsinte fungua hapo sisi ni wa Masai kaona Mungu mmoja hapa na wewe ana jacket kama ya chief au askari chinga kiechio nigaba amate baigwa banyara gosoka ekyo kyabairira ogotama kwabo alafu ngaita mwenzangu nilikuwa naita mwenzangu hapa jirani tena ngaita mwingine pande ile huyu aliitika kwa moyo mwito akaita hao wengine hapo chini akaweka alamu na hao akaweka alamu na yule mwingine pandela akaweka alamu hasa alamu zikaanza kuchaja kwa mji ono ibintiria mwe kuroro na libaru yetoro bakora bako retreat mwe kibagendete bakutamagoicha abanyanyimbo boigo nigo baikirana senkeywe eligo chakobo tukibwa bene na koligenchera yoko babeka byara komentana ywe nigo katiyo mo community policing wensemeywe Mayani Judith anyara gotebanga ebikora byo busalia nigo byabeire binge asensemeywe asabolie serikali ene nogo esokia na gosona na eligo tinya oborendi chairman ya community policing ina responde tiagante bina abantabu ibachagete egekosi ekegosegasi yabo mapema so no barenga around batemete koraba minyoki mbachete nonye nexus ruburari naro batemete korete furugu okoranga nali batiri mbogete kurwo gocha pese government yeitenene ekenyoreke kera under town kibwato busari bore igoro bali gwanja batokonye patrol ere igoro bakia abantu tonyoro marembe bukorara koripoteria egetasenike Ndizi TV korwa ase kenyorokia Nyabikondo kegotoka imeye ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South egotoka imeye county ya Kisii elietaria Ndipon asanya